Lai Siangtho tawh tawm khat pate ni in ah ken Pasian thu tangkona nei ning mah tawh. Tuni in ah i zia ti ve i nung i mai a te khat ve kiho ngeingai ni in ah. Happy Father's Day kici ngeingai ding ni a guai mah tawh. High five khawng na kipiak na pun leh high five khawng na kici maw. Na kinosen ngeingai ding maw. Pate ni thupha khawng na kici kawm ding maw. Lai Siangtho mun pawlkhat, kalkhat thathak lakna sungah ka khah teng tawh tha la dih ni tuk a. Thuhilhsia lian 12 a neu 1-na sim masa nuam hang mah tawh guai. Thuhilhsia lian 12 a neu 13-na ah. A diakdiakin a tuni i vekpi le a diakdiakin a pate ahi, ahi kei le pate a suak dingte ahi zongin a i vekpi mah a dingin a nambat khatna kong ten in a, mihing hong kipiansakna a thubul pen in Pasian zahtakna le a thupiakte manna ahi hi, ci ahih manin a. Thu khatna bang kivaikhak nuam hiam cih leh, pate hong kipiansakna in amah zahtak ding le ama thupiakte zui dinga tunin pate hong kipiangsak cih tunin ah innkuan sungah i pawlpi ah i hong omna ah pate khempeuh in tua lungsim i pai ngiat ding nambat khatna kihanthawn nuam hi hang. Amen. Kei hong kipiansakna pen amah zahtak ding le ama thupiakte a zui ding hong kipiangsak hi, kici ngiat ding hi. Tua le i vekpi in hong zui ziahziah ding maw, i vekpi in mai maw guai. I vekpi in i om tungah i khut ngat ni a, hong zui tek maw le, i vek numei naupang i vekpi in a om zahzah kici ni a, Pasian hong hopihna dan khat in Thuhilhsia lian 12 a neu 13 tungtawn in a, i vekpi in nambat khatna tha la ni. I vekpi in hong zui ko le, kei hong kipiansakna hangin a nungta Pasian a zahtak ding le ama thupiakte a mang ding ahi hi. Tuni-in ah Pasian a zahtak le ama thupiakte a mang siam dingin mimal kim Topa'n nambat khatna thupha hong pia ta hen. Nambat nihna ah Paunak a lian 23 a neu 22. Tua i T-shirt tunga i bulphuh mah tawh. Manglai a hoih peuhmah hi. Ei lai ka et ciangin a tawm khat a maban khat amau a na at loh khat om e. Ei lai bang na ci hiam cih leh, na pianna na pa thu ngai in. Kei deih kikal tua om in ah. Manglai ah bang na ci hiam cih leh, tua i awm tungah zong limtak a dang in mate. Na pianna na pa thu ngai in. Aman nuntakna hong pia thei hi ci mawk hi. Aman na nuntakna ding hong pia thei hi ci kammal ki-at beh lai e, tua i Manglai tungah. Ei a bel na thu ngai in cih ciang bek om in ah. I pate thu i ngaihna a pen bang hiam cih leh nuntakna ah, i nuntakna ah aman i nuntakna dingin a nuntakna hong pia thei mawk hi. Tua ahih manin a pate thu ngaihna ah, pate thumanna bang thupha na om hiam cih leh nuntakna khat om hi cihna hi pah hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i vekpi in ah i pate thu hong gen, i pate hong thuhilhnate tuni-in ah a mang a ngai siam tek dingin ah Topa mimal kim a thakin ah nambat nihna thupha hong pia ta hen. Vekpi in hong zui kik leuleu le guai nambat nihna. Tuni a kipanin ci ding hi leh. Khat vei lai, tuni a kipanin ka pa thu ka ngai ta ding hi. Ka pa thu ngaihna sungah nuntakna om hi, ci-in Lai Siangtho in hong hilh ta hi. Khutbetna tawh Jesu min tawh kipsak ni a mah lo ai. Pate thumanna ah nuntakna om. I pate khong i va selsel le amau ei a sang ei, i pate pen laitan a sang a kah kei uh zong amau ei a dingah i nuntakna ei sang a zai zong na muhsak thei mawk uh ei ve. Nena nu Cin in a teci pangin a thangah mahmah kai ve mata amah a pa uh a nuntakpih sungin a Nu Cin, Kapte a pa uh in a Pasian thu tawh a na lampina hangin zong tampi tak hi ciang khat a na tungto khat uh hinteh cih bang Nu Cin in zong den in a a pa uh thu Pasian a muanna pa lungsim hoih Pasian a muang khat a neihna uh teci hong panna tungtawnin zong a tate na tua kammal a ngaihna hangun tua thu a manna hangun zong hi ciang a tung uh hi kha ding hi ci. Hi lilia in a innkuan mah Pasian zahtak cih pen tua mah a manpha pen hi mawk kai ve tomkal nuntak sungah. Innkuan ah Pasian zahtak, Pasian um, Pasian thu mah amah deihna bang a nungta cih pen tua pen vangam manep taktak hi na a manpha taktak kai ve tua pen. Ina, nambat thumna paisuk pah ni na. Paunak a lian 1 a neu 8-na hong sim leuleu nuam ing e guai. Paunak a lian 1 a neu 8-na. Ka ta aw, na pa hong thuhilhna thu zui in. Dena pen pa thu ngai ding, tua pen pa hong thuhilhna zui ding. Tua le zui cih ciangin ah i pa'n na khat hong hilh dingin ah zui cih ciangin ah sepna hong hi ta mawk ai mah ta. Aw ci ciau in ah mang nawn lo te pawt hi lo in ah i pa'n hong hilh le hong hilhna bangah zui. Hanciam khia, kipiakkhiatna hong hi ta ai ve. Tua ahih manin ah ka ta aw, na pa thu hong hilhna thu zui in ci mawk ahih manin ah tuni-in ah i pate hong hilhna bangbang tuni-in ah i zuih ngiat ding. A diakdiakin ah nu le pa a tamzaw i mit bel hi ve tuni. I ta i naute pen tua bangin ah amau hong thuhilhna, ei thuhilhna amau a zuih zawh nadingin zong ei lam panin zong mate i hanciam, i kalsuan ciat ding tuni-in ah thakin ah kisam ngiat hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i pa hong thuhilhna pen zuihna in ah kalkhat suan to kul ta hi. I kam bek tawh, ahih kei leh i lu bek suksan cih tawh kingah lo, le tuni-in ah kalkhat suan khiat hun ta hi. Ka ta aw, zate peuhmah ken hong ci bang ahih leh, aw ci ciang le kingah ai ve. Ahi zong a kik ah i tep loh pah lian ding, tua pen i pa hong thuhilhna zuihna hi ta ai ve. Kalsuan khia to ding cihna hi ta ahih manin ah i vekpi in kizui ngeingai leuleu ni in ah hong zui kik uh le guai hehpihna tawh. Ka ta aw, kong thuhilhna zui in a cih Lai Siangtho kammal dungzui in tuni a kipanin ka pa thuhilhna ka zui ding hi. Nu khat pa khat ka hih manin zong ka ta le ka naute in ka thuhilhna hong zuih nadingun ka hanciam ta ding hi. Topa mimal kim a thupha hong pia ta hen. Tua hi leh guai a ban ah paisuk ni in ah Kolose a lian 3 a neu 20 simsuk leuleu ni maw le. Thu lina ah Kolose a lian 3 a neu 20. Tapa tanute aw, thu khempeuh ah na nute na pate thu mang un. Tua pen mang un ci leuleu. Dena pen ngai un ci. Tua khit teh bang ci, zui un. Tuna mang un. I nu ahi zongin ah, i pa ahi zongin ah thu khempeuh ci ngiat mawk ahih ciangin ah mihai pen nangawnin a ta khat, a tanu khat, a tapa khat i a sih nading pen khatvei bek geel ngei lo hi. Ken khatvei, tua khatvei ka hun zatna gen ngei ing ah. Tua Walu Branch ka om lai uh ah ka vengte mivom, i mivom sungah zong amau a vung pha deuh ci ni mate, a dup kilkel. A ta uh neu ciuciau in ah i tuah lo mahmah uh. Lawn zel, kituh zel un, tate nam kei, ei pahtak dan mah. Ina, ka tun cil lai uh ahi a, zong i pian in cin lian sia tuang nu kiangah ka gen hi na zong a phawk lai tawh. I veng, i sanggam i vomte zong ei it dan mah ina tate a it ve le. Amau a pen a vom dan a cia a it lo ding dan khat a tuat sak pong mawk e. Ina, ei it dan mah ina ta a it vial vua le ka cih le amah zong nui citak nui kei ina. Bangbang ahi zong ina tuni ina ta i neih limlim teh a hai pente nangawn in, ahih kei leh a pil pente nangawn in i ta a lamkhialh nading, ahih kei leh a sih nading kuan man nu le pa lungsim ah pen khatvei bek a om ngei lo ahi ve. Kei dan a hong kibawl haisak pial i nu i pa, ahih kei leh hong kibumsak cihsa dong ahi kei nak leh ta le nau a dingin ah a sia peuhmah nu le pan khatvei zong geel ngei lo ahih manin ah hih mun san ah thu khempeuh ah zui un ci mawk ahih manin ah tuni in ah i khang lui paunak ah nu le pa thumangte a nah lawh pek kici ahi mah ta. Nahteh lo leng zong a nah lawh pen pek cih ciangin ah nahteh bel a pek a bang cih a tawp a gen nopna bulpi ah a sepna peuhpeuh ah, a hihna peuhpeuh ah lawhcing mah ta, muibun. Sum le pai a zon le zong sum nu sum pa limtakin mu thei. Nek le dawn a zon le zong a kicing ding tua munah nu le pa thumanna in ah mu thei cihna ahih manin ah thu khempeuh ah nu le pa thu na mang un ci ngeu mawk ahih manin ah nu le pa thu tuni in ah a thakin ah i mansa hi. Ahi zongin ah tuni in ah a thakin ah kizui ziahziah kik ni in ah i vekpi in hong zui kik uh le guai, ong ziahziah na ni maw i vekpi in ah khat nih thum. Tuni a kipanin ka nu le ka pa hong thuhilhna khempeuh ka mangta ding hi. Nu le pa ka hih manin zong ka ta khempeuh ka thuhilhna mang dingin ka hanciam ta ding hi. Khutbetna tawh kipsak ngeingai kik ni le guai. Amen. Tua leh thu nihna paisuk ni in ah Efesa a lian 6 a neu 1-na ah tate aw, na pate uh thu na man ding uh Khristian ngeina ahi hi ci. I thuman ding pen bangci Khristian ngeina, dena pen thu na mang un, nu le pa thu khempeuh na mang un. Tuate, kuate ngeina cia, lawkite ngeina ci, ci lo ai ve. Tua khit teh ai kei le minam khat peuh i ngeina cia, Khristian i cih ciangin ah Jesu nungzuite, Pasian tate ngeina hi ci. I ngeina taktak pen thuman ding, i nu le pa thuman ding ahih manin ah, tuni-in ah tua thumanna ngiat pen i ngeina ah a koih zo ngiat dingin Topa in a thakin mimal kim thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah Khristian ngeina pen nu le pa thumanna ahih manin ah, thu i man kei nak le pen Khristian ngeina a neina hi kei ngei, Topa Khristian ngeina tuni-in a thakin hong guan in i cih ngiat ding tuni-in a thakin ah tha kipia hi hang. Khristian ngeina hi thumanna pen ci. Tua le guai a ban ah paisuk leuleu ni in ah. Ngana ah Paunak a lian 20 a neu 20 mah tawh. Paunak a lian 20 a neu 20. Na nu le na pa na samsiat leh khuamial sunga meivak kisumit na bang ding hi ci. Na nu le na pa na samsiat leh khuamial sunga meivak kisumit na bang ding. Khuamialna a meivak tang leng tua meivak in a khua hong musak, nate hong musak thei. Ahi zongin tua khuamial sungah tua meivak sumit sawtsawt leng bangmah kimu thei nawn lo. Hi mawk ahih manin ah, bang hangin hih bangin ah Paunak lai-at pan gente hiam cih leh, tuni-in ah na nu le na pa na samsiat, na kosiat, na simmawh bawl leh, nang pen na nuntak nading mu thei nawn lo ding, na nuntak nading kalsuan thei nawn lo ding na hih manin ah, nang pen khuamial sungah a om bek bang ding na hih manin man nei nawn lo ding hi teh cihna hi mawk ahi ve. Khuavak in man nei hi. Tua ahih manin ah khuamial sungah bangmah kimu thei nawn lo, bangmah kisem thei nawn lo. Bangbang ahi zongin ah tuni-in ah i nu le i pate i samsiat nak leh tua bangin ah khuamial sungah a om na bang ding ci ahih manin ah, i nuntakna ah tuni-in ah i nu le i pate samsia kha kei ni. Bangzah tak hong khasiasak uh zong, bangzah takin ah i lungsim hong nuamsak kei uh zong, a hai pen uh zongin ah i pate hawmthawh bawl ngiat kei ni ci, i nute hawmthawh bawl ngiat kei ni ci tuni-in ah ta khempeuh i hih manin, tua khit teh i ta i naute zong tua bang khai cihte mahmahte tungah i tuh suksuk dingin ah a thakin ah tha kipia hi hang. A tawpna ah Isaiah 54 a neu 13na ah simsuk ding hi hang, lametna nei ding hi hang, nu le pate mah tawh i ta i naute a dingin ah. Isaiah 54:13na ah, Topa in na tapate khempeuh hilh ding a, na tate daupai mahmah ding hi ci mawk ahi. Tuni-in ah i tate a dingin lamet a bei i om khak leh, i tate a dingin ah lamet nei ngiat ding hi hang. Na tate pen bangci, daupai mahmah ding ci ngiat mawk ahi ve. Kua'n hong hilhsak ding hiam cih leh Pasian in hong hilhsak ding, Pasian lam hong lahsak ding ci ahi ve hih sungah. Pasian in i tate lam hong lahsak peuh leh, Pasian lam hong lahsak, thu hong hilhsak, hong kalsuanpih peuh leh, hong makaihsak peuh leh, i tate daupai mahmah ding ci mawk ahih manin ah, i na pattah khial khak loh ding leh i na phawksak den ding thu in bang hiam cih leh Pasian itna le zahtakna pen tuni-in ah i tate tungah tuni-in ah a thakin ah khaici bangin i tuh siam tek ding a thakin ah tha kipia nuam ngiat hi hang. Pasian in hong hilhsak peuh leh amau daupai mahmah ding ci lel mawk ahi ve. Tua ahih manin ah i tate ei lam panin ah i hilh siam kei zong, i pattah siam kei zong, en Pasian zahtak dan le Pasian it dan limtakin ah, tua ciang bek limtakin ah i gamtat tawh ahi zongin ah, i kampau tawh ahi zongin ah hilh zo peuh leng i tate daupai mahmah ding ci mawk ahih manin ah, tuni-in ah ta daupai vive te i hih manin ah, nu le pa vive tua le ta le nau zong a nei lai ding om, tua le zi nei ding, pasal nei ding zong om, i vekpi in kihuam kim tek i hih manin ah, i vekpi in ah i ta daupai mahmah i neih tek nadingin ah kipsak ngiat ding hi mah ta guai. Tua tawh kisai ah teci khat hong pang le pawlpi tawm mahmah khat, Maryland te khat ci mai ni. Maryland ah khangnote tawh ko gospel nung lamah ka va pai ngeingai in ah, a pawlpi mi uh pen tua ei a za lian mah hi in ah, a biakinn uh pen amau a kawm hi lai. Ei pen Pasian thupha tawh tampi tak hih biakinn khawng i neihte tampi tak ta zaw ci mai ni in ah, amau tua in ah a lung uh neu peuhmah, neu dandan in ah, tua khit teh amau unau pian teng om ning leng un ah, a tawpna ah a tate uh Pasian thupha piak dan tawm mahmah napi uh in ah, a tate un khat in ah tun a nasemte uh, a nasemte uh kum khat ah a own mui uh pen a tate uh tam het lo un ah, nasem zong tam se lo. Kum khat ah khat i own mui pen teng nih le a lang a ngah om, tua khit teh teng nih a ngah om bawk. Ei a kum khat ah i own mui khempeuh 20,000, 20,000 le 5,000, 10,000 le 5,000 peuh ahi ve maw. Amau a own mui pen kum khat ah own mui pen teng nih le a lang bang, tua bang sawm bang a tate uh om zihziah mawk ahi ve. Lawmte pen lau vet lo, a mi a tawm zenzen a, Pasian thupha pia ci ompih ci thei lua ve ciang a, Sep ding zah sem zo siahsiah mawk uh hi. Tuni na bangbang ahi zong lametna nei ngiat ding, tu laitak i uan ngui tawm thilthial mah inteh. Haksa sak giaigiai mah nai ni. Ahi zong lametna nei ding, Topan thu i tate hong hilhsak peuh leh, Topan thupha hong pia peuh leh, tuni na inn 15 bek hi zong inah, i innkuan i bangkua sungah Pasian in i uan nguite thupha hong pia la hong khan peuh leh, tuni na leitungah na lian pen pawlpi lianpi khat i sep zah mah Pasian hong semsak zo veve ding ahi ve. Missionary tu laitak ina li nei hi a. Tua i missionary li teng pen Pasian inah pawlpi picing mahmah inah a khah zo nawn lo, a khah nai lo zong mi tampi tak om kha ding. Tampi a khah zong om kha ding, bangbang ahi zong inah i inn tawh kituakin ka hi ci tuatte. Full time khat zong om gemgam. Missionary li nei. Pasian inah tua khempeuh hong sik zosak bek tham lo inah i bil ci le sa tawh tua leng tam mahmah. Ahi zong tua khempeuh i piak zawhzawh ziahziah nading pen eite khut sungah hi thei ngiat lo. Ahi zong Pasian khut sungah na khempeuh om ahih manin ah Pasian in hih thei hi. I ta i nakte tuni-in ah a daupaisak mahmah thei tuni-in Pasian ahih manin ah lametna nei ngiat ding hi hang. Lungneu ngiat lo ding hi hang cih tuni-in ah a thakin ah tha kipia nuam hi hang. Pasian in ah Topa na na tate uh thu hilh peuh leh amaute daupai mahmah ding ci lel bawk ahih manin ah tuni-in ah i tate dau hong pai mahmah lel peuh leh tuni-in ah i pawlpi sungah nopna hong om ding hi cih tuni-in ah i nupa in Pasian maipha zong khawm ni. Tua khitte i innkuan in Pasian maipha zong khawm ni. I pawlpi in Pasian mimal in ah Pasian maipha zong khawm tangtang ni. I lungsim khempeuh sungkhia ni. I lungsim khempeuh tuni-in ah Pasian mai-ah phahkhia ni, kizalkhia ni cih tuni-in ah thakin ah tha tua gospel ka pai tungtawnin ah, ka muh tungtawnin ah, tua a thakin zong tha hong pia nuam hi. Mikangte paunak ah pa khat in ah siapi 100 sangin ah manpha zaw ci mawk ahi ve. Sang siapi bekbek 100 sangin ah pa khat manpha zaw ci ahih manin ah sang siapi 100 sang a manpha zaw hi i cih theih ngiat ding. Tuni-in ah pa khempeuh, nu khempeuh in ah ka aw hong na ngai la, pa khempeuh note mai-ah Pasian muanna tawh hong kici dih nung ei. I vekin hong zuih ding un ah, kei pen siapi 100 sangin ah a manpha zaw pa hi kici ngiat ding hi. Amen. Pa teng in ah tua khat ci ziahziah ding hi, angtang tak kici ding hi guai. Khat vei hong ci lai ning in, tuate kei tawh a kibangin ci khawm ding maw le, pa khempeuh, pasal khempeuh. Kei pen pa 100 sangin ah a manpha zaw pa hi ci ngiat ding maw te, angtang ngiat ding hi hang hi. I vekpi in khat, nih, thum, nute a limtak na ngaihsak ding uh. Khat, nih, thum. Kei pen pa 100 sangin ah a manpha zaw pa ka hi hi. I vekpi in khat vei lai maw? I vekpi in khat vei hong ngaihsak lai ni. Khat, nih, thum. Kei pen pa 100 sangin ah a manpha zaw pa ka hi hi. Amen. Khut bengna tawh kipsak ding hi. Lametna nei ngiat ding hi hang ci tuni-in ah a thakin ah pa 100 sangin ah a manpha zawte hi hang ci. Ka gen nop, ka kigin, ka gelhkhiat suk tampi tak om mah ta leh, tua teng tawh ci ni-in ah, tua khitte bulletin i ngah khak leh a diakdiakin ah hih mipil tampi takte i kampaute pen hih ka sim suk khempeuh, ka kaihkhiat teng thu 20 mah ta i bulletin tungah at kai ve. I paisuan, i kalsuansuan a nute zong pate zong tuan sim tek leng mah ta guai, mipilte kampau, pate thang piakna tampi tak om ahih manin ah tua i bulletin te ah zong en tek ni ci. Tuni-in ah thakin ah tha kipia nuam phapha hi hang. Lungdam ei.